тӧрыт. Эфирын «Талун» программа, студияын Мария Матвеева. Видзӧдӧй талунъя выпускысь. Борд улын. Аглямов Борис был моим наставником. Это такой взрослый дядька, которого уважал коллектив. Сыктывкарын пансис «Наставник» форум. Коді кывкутӧ? Снег рыхлый. Более того, видите, под снегом лёд. Весавтӧм лым вӧсна уличьяс вылӧ петіс комиссия. Нимкодь локны. Стало более как-то, наверное, удобнее для людей, которые обращаются за медицинской помощью, то есть более спокойно. Воркутаса челядь бурдӧдчанін йитісны электроннӧй система дорӧ. Президентлӧн уна талунъя водзмӧстчӧм артмис регионъяслӧн вӧзйӧм отсӧгӧн. Татшӧм пасйӧд ӧтуввезйын Сергей Гапликов гижис Владимир Путинлӧн Федеральнӧй собрание дорӧ шыӧдчӧм бӧрын. Республикаса веськӧдлысь серти, сувтӧдӧм могъяс позьӧ пӧртны олӧмӧ. Сёрниыс мунӧ транспорт, инфраструктура, экология видзӧм, сикт сӧвмӧдӧм да мукӧд мытшӧд йылысь. Медколанаӧн веськӧдлысь шуис челядя семьяяслы отсӧг. Ӧтиыс на пӧвстысь ипотека босьтысьяслы. Комиын эмӧсь программаяс, на отсӧгӧн 4,5 сюрс мортлы отсалісны кредит мынтӧмын. Уджалӧ и регионса капитал. Тайӧ 150 сюрс шайт. Сійӧс колян во сетісны 1700 семьялы. Веськӧдлысь кӧсйысис, мый республикаын тайӧ уджыс водзӧ кутас нуӧдчыны. Сыктывкарын медводдзаысь муніс «Наставник» республикаса форум. Сійӧс котыртісны том профессионалъяс регионса чемпионат подулын. Форум чукӧртіс республикаса гырысь овмӧст, власть петкӧдлысьясӧс, бизнесменъясӧс да найӧс, кодъяс отсалӧны том йӧзӧс велӧдны. Медбур опыт йылысь висьталас Елена Кононова. Выль мортлы отсавны пырӧдчыны уджӧ могыс абу кокни. Республикаса форум вылӧ чукӧртчысьяс тайӧ мытшӧдсӧ разьӧны ӧтув. Ӧтпырйӧн нёль вензяна площадка вылын видлалӧны, кыдзи том специалистъясӧс туйдыны велӧдны сьӧмӧн вӧдитчан да социальнӧй юкӧнъясын и производство вылын. Быд овмӧслӧн аслас метод. Если в начале, может быть, там, в 90-х годах. 90-ӧд воясӧ вӧліс квалификация, специалистъяс гор босьтлісны выль профессия, тӧдмасисны выль технологияясӧн, велӧдісны выльторйӧ тшӧтш уджалысьясӧс. Талун велӧдӧны тшӧтш и веськӧдлысьясӧс. Быд юрнуӧдысьлы колӧ лоны наставникӧн аслас подразделениеын. А ещӧ перъян котырын быд выль мортлӧн эм аслас куратор. Весиг уджалысь кӧ профессиясӧ вежи предприятие вылын нин. Талун весиг наставникъяссӧ велӧдӧны, таысь мынтӧны сьӧм. Та вӧсна горнякъяслы дзугсьыны оз позь. Геннадий Русенков наставникӧн лоис 2000-ӧд воын. Велӧдіс уджавны 17 мортӧс. Ӧткымынӧн зільӧны сыкӧд. Ассьыс туйдысь велӧдысьӧс шахтёр казьтылӧ шоныда. 1987 год. 1987-ӧд во важӧн вӧліс. Таглямов Борис вӧліс менам наставникӧн. Тайӧ вӧлі верстьӧ нин морт, кодӧс пыдди пуктісны ставныс. Сійӧ миянӧс, челядьӧс, мозбыдтіс. Сылӧн ӧтпырйӧ куим ученик вӧліс. Ми быдмим сыысь ыджыдджыка, сылӧн профессияыс ичӧтджык вӧлі. Котыртысьяс серти, татшӧм паныдасьӧмыс отсалас дасьтыны быд юкӧнын наставникъяслысь ыджыд ӧтмунӧм, кӧні пыр кутасны юксьыны опытӧн. Регионса форум тшӧтш кутасны нуӧдны тшӧкыда. У нас многие молодые ребята. Миян уна том мортлы, весиг профессионалъяслы, WorldSkills ордйысьӧмын вермысьяслы котыръясын оз отсасьны. Сёрниыс мунӧ оз социальнӧй гарантия да ичӧт удждон йылысь. Уджавны налы абу лӧсьыд. Та вӧсна найӧ мунӧны тайӧ удж вылысь и новтӧны республика. Колян во Владимир Путин вынсьӧдіс наставниклы отличие йылысь пас. Федеральнӧй наградаӧн пасйисны нин уна юкӧнын том йӧзӧс туйдысь велӧдысьясӧс. Елена Кононова, Таисия Жакова, Иван Богомолов, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Вуктыл районса куим сикт, а тайӧ 80 морт кольччӧмаӧсь ыджыд мутӧг йитӧдтӧг. Соплес, Воягрез да Чугӧр костын туй абу. Быд во 130 километра тӧвся туй весаліс карса овмӧс. Таво биару перйысьяс удж заводитісны сёрӧнджык. Та вӧсна сиктса олысьяслы карӧдз ветлыны колӧ вертолётӧн. Билетыс личӧд да, но дона, 1000 шайт. Сынӧд пыр сэтчӧ новлӧны и сёян-юан. Люди не могут выехать оттуда, ничего. Приезжают в больницу на приём, получается, что вертолёт один раз в 2 недели летает. Люди после приёма, куда вот деваться людям? Миян эфирын районса выль веськӧдлысь висьталіс, мый татшӧмыс медводдзаысь лоис. Сӧмын во помын воссис йиа вуджанін Печора вомӧн. Та бӧрын и заводитӧны уджъяс тӧвся туй весалӧм кузя. А туйыс нӧшта кык ю венӧ, а тайӧ на пыр эз кынмыны. Ӧні миян эм юӧр, мый туй весалісны Чугӧрӧдз, Соплес дорӧ спецтехника регыд мунас жӧ. Миян редакцияӧ тшӧкыдджыка норасьӧны республикаын олысьяс лёка лым весалӧм вылӧ. «Единая Россиялӧн» регионса юкӧн та серти заводитіс видлалӧм. Водзмӧстчысьяс дӧзьӧритӧны, кыдзи весалӧны лым республикаса пасьтала кар-районъясын. Анастасия Тюрнина стӧчмӧдас. Все дворы запущены. Юркар шӧр туйяс вылын лымйысь рок, сы вылын йи, а машинаяс сувтӧдны некытчӧ. А со и бара на авария. Небыд лым вӧсна водитель эз вермы сувтӧдны машина да тангис водзас мунысьӧс. «Единӧй Россияса» водзмӧстчысьяс кежавлӧны йӧръясӧ. Татчӧ, буракӧ, грейдер абу на волӧма. Олысьяс серти, ветлыны оз позь. Видите, снег рыхлый. Более того, видите, под снегом лёд. То есть подсыпка в соответствии с установленными нормами тоже не осуществляется. Задача-то какая коммунальщиков? Как только в течение 3 часов, как только снег нападал, его убрать. Да, самое главное, если скользко, нужно подсыпать. Это вопрос безопасности. Естественно, сейчас как бы люди, ну, коммунальные службы не справляются с тем количеством снега, которое есть. А тані весиг подӧн ветланін абу и вермасны веськавны татчӧ тэрыб отсӧг да мездысьяс. Ыджыд юалӧм. Коммунальнӧй юкӧнын зільысьяс оз весавны лым, а керка вевт вылын ӧшалӧны дзонь лым толаяс. Вот видите, прямо над пешеходной зоной снег. Видите, он уже падает. Соответственно, ещё чуть-чуть, и снежная глыба может на кого-то упасть. Соответственно, мы сейчас узнаем с вами, кто обслуживает этот дом. И татшӧм серпасыс быдлаын. Карті ветлӧм бӧрын водзмӧстчысьяс кӧсйӧны гижны карса администрацияӧ да олан инспекцияӧ шыӧдчӧмъяс. Мед коммунальщикъяс зільджыка вежасны серпассӧ. Все могут обратиться в партию «Единая Россия» с заявлением. Быдӧн вермас шыӧдчыны ютырӧ. Мониторинг нуӧдам ог сӧмын карын, но и сиктъясын. Неважӧн уджалім Княжпогост районын. Аддзим, Емва пӧдӧ лым пытшкын. Районса веськӧдлысьясӧс видым, корим ӧдйӧджык весавны. Сибдӧ транспорт, спецтехника. Кольӧм вежонӧ Санкт-Петербургын лым усис студент вылӧ, сійӧ кувсис. Мед эз ло татшӧм неминуча Комиын, колӧ уджавны ӧдйӧджык, кыдз шуласны, ставсӧ вӧчны водзвыв. Анастасия Тюрина, Павел Фетисов, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Воркутаса поликлиникалӧн регистратура лоис вежавидзысь. Ӧні тані ӧчередь абу. Уджалысьяс меліӧсь, бать-мам оз тӧждысьны. Водзвылӧ электроннӧй карта вылӧ вуджӧм. Ӧні уджалысьясӧс велӧдӧны та вылӧ. Регистратура дзоньталӧм вылӧ конкурсын вермис Архангельскысь фирма. Та вӧсна уджъяс нюжалісны. Колана материалыс карӧ сёр жӧ воис. Дерт, та кадӧ пациентъясӧс примитлӧм эз дугӧдлыны. Сӧмын вуджӧдісны мӧд судтаӧ. На старт, внимание, марш! Гӧгӧрбок ставыс вежсис, сӧстӧм жыръяс и асьныс медикъяс шаньджыкӧсь лоины, пасйӧны волысьяс. Водзын тані мӧвпалӧны лӧсьӧдны вермытӧмаяслы пыранін да коляскаяс улӧ места. Стало более как-то, наверное, удобнее для Пациентъяслы лоис бурджык да нимкодьджык татчӧ волыны. Приём вылӧ гижсьӧны госуслугаяс портал пыр. Водзті тані веськыда сетавлісны номерокъяс. Пыр черӧдъяс вӧліны. Йӧзыс зыксьывлісны, а ӧні приём вылӧ зэв кокни веськавны. Колана лунӧ да кадӧ. Кутшӧмкӧ специалист дорӧ колӧ веськавны, таын отсалас электроннӧй помощник либӧ администратор, коді пыр тані эм. Достаточно сложно сразу. Сьӧкыд дзик став могмӧс вуджӧдны электроннӧйӧ, та могысь колӧ лӧсьӧдны система да велӧдны специалистъясӧс. Вочасӧн со велӧдам, кыдзи вӧдитчыны электроннӧй регистратураӧн да медкартаясӧн. Татшӧм жӧ система заводитіс уджавны Верстьӧяслӧн поликлиникаын. Воркутаын, Кӧрткерӧс, Княжпогост, Зӧвсьӧрт, Сыктывдін районъясын, Сыктывкар да Ухтаын. А 24-ӧд воӧдз электроннӧй гижӧдъяс пыртасны дзик став гырысь бурдӧдчанінӧ. Надежда Бушенева, Ольга Коняева, Ирина Шумихина, Кирилл Нифонтов, «Юрган» телеканал, Воркута. Ӧні реклама, кольччӧй миянкӧд. Поваръяслӧн удж да нянь пӧжалӧмӧн вермасьӧны некымын лун нин WorldSkills чемпионатӧ пырысьяс. Конкурсантъяслӧн мог — вӧчны уна блюдо, кодӧс прӧст кадӧ гортад он вӧч. Чӧскыдторъяс йылысь юӧртас Татьяна Супряткина. Лэбачысь рулет, шоколадысь десерт, фингерфуд да волакты. Тайӧ пусьысьяс бура тӧдсаӧсь Европаса кухнякӧд. Но мый збыль вылас петас налӧн киясысь, экспертъяс оз тӧдны. Не могу сказать, потому что это настолько... Сегодня они хорошо выступили. Ме ог тӧд, мый налӧн збыль вылас артмас. Талун со бура петкӧдчисны, тӧрыт омӧля, а мый лоӧ аски, ог вермы шуны. Тӧд вылын кутӧны ставсӧ: санитарнӧй правилӧясӧ кутчысьӧм, вӧчӧмторлӧн сьӧктаыс, ортсыыс, рӧмыс, кутшӧм тэрыба вермӧны уджавны. Как они могут работать с нашим оборудованием? Оборудование всё новое. Тані оборудованиеыс ставыс выль. Кыдзи томъяс вермасны сы дорӧ матыстчыны, уджавны, тайӧс и донъялам. Унджыкыс татшӧм пачьяс, плитаяс эз на аддзывны. Колӧ сюся мӧвпыштны выль технологияяс йылысь. Нянь пӧжалан номинацияын таво заданиеыс ёна сьӧкыдджык. Участникъяс тӧдмалӧны сы йылысь сӧмын 15 минут водзын. Вот сегодня, ну, участникам. Участникъяслы сетім вит ингредиент, кодӧс найӧ эз тӧдны, мыйла наӧн колӧ вӧдитчыны булка пӧжалігӧн. Колӧ вӧлі аслыныслы думыштны выль рецепт. Вузасян технологическӧй техникум нёль во нин ёртасьӧ чемпионаткӧд. Медводзсӧ вӧзйылісны сӧмын ӧти номинация — пусьӧм кузя, а талун со некымын нин. Это подстёгивает всех нас. Миянлы зэв нимкодь татшӧм ёртасьӧмысь, ӧд тайӧ ышӧдӧ сӧвмыны, вежласьны, ышӧдӧ велӧдысьясӧс, студентъясӧс. Медшӧрыс том кулинаръяслы — кутны ассьыс майшасьӧм, мед колана здукӧ ставыс артмис. Татьяна Супряткина, Анна Зубарева, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Медым видзны Михаил Жеребцовлысь, карса глава да Кучик завод видзысьлысь историческӧй керка вевтсӧ, колӧ сійӧс сетны Доброштаблы. Татшӧм вӧзйӧмӧн общественнӧй советлӧн чукӧртчӧм вылын петкӧдчис Наталья Михальченкова. Вице-премьер серти, эм ыджыд лача, мый керка лоас шӧринӧн, кӧні общественникъяс кутасны уджавны проектъяс вылын. Я надеюсь, что все здесь присутствующие замечают то, что возрождается внимание к позиции «сохранить и приумножить», и, наконец-то, деятельность по охране и объектов культурного наследия, и по воспроизводству в новых проектах развития культуры, вообще наследия и учтённого, и неучтённого становится объектом и, как следствие, государственной задачей, которая формулируется в адрес регионов на высоком федеральном уровне. Колян восянь кар шӧрын сулаліс Жеребцовлӧн керка вӧсна майшасьӧны экспертъяс. Сэні артмӧма ыджыд розь, а ӧти стена мунӧма бок выв. Колӧ дзоньтавны. Ӧні республика корсьӧ сьӧм дзоньталӧм вылӧ. Республикалӧн 100 во тыриг кежлӧ стрӧйбасӧ выльмӧдасны. «Юрган» пырис топ-20 Россияса региональнӧй каналъяс лыдӧ. Тайӧ рейтингыс телерадиовещательяслӧн национальнӧй ассоциациялӧн. Экспертъяс донъялісны эфиръяс да кымын морт видзӧдіс. Став лыдпасъяс серти ми медвылыс строчкаын. Телерадиовещательяслӧн национальнӧй ассоциацияӧн веськӧдлысь Александр Широких серти, веськавны 20 медбур канал лыдӧ зэв бур петкӧдчӧм. Ӧд странаын сюрс да джын регионса канал, а ми 20-ӧд меднималана лыдын. Пирс ТВ вылын петкӧдлӧны сӧмын 65 ыджыд канал. Тайӧ миллионник каръясын каналъяс, и позьӧ шуны, мый «Юрган» унаӧн видзӧдӧны. «Культура» национальнӧй уджтас серти Комиӧ воисны медводдза пианинояс. Президентлӧн тшӧктӧм серти инструментъяс сетас регионлы промышленность да вузасян федеральнӧй министерство. Медводдза нёль пианино кольччасны Сыктывкарын, карса да кардорса Максаковка, Гӧрд Затон да Сьӧдкыркӧтшса школаясӧ. Тӧдчана груз паныдаліс миян съёмочнӧй котыр. Дона посылкасӧ ӧдва вермӧны лэптыны вит морт. 300 килограмм сьӧкта инструмент да нӧшта на пуысь вӧчӧм кӧрӧбын, мый снимитны некыдз оз позь. Пианино зэв аснӧра. Медводз колӧ, медым сійӧ сутки чӧж велаліс выль инлӧн температура да ру дорӧ. Перйӧм бӧрын сійӧс колӧ шойччӧдны нӧшта кык вежон. Мы все мечтаем на него не только посмотреть. Ми ставным виччысим тайӧ инструментсӧ, кӧсъям ог сӧмын аддзывны, но и видлыны сылысь позянлунъяс. Черӧдӧ нин сувтім. Ставныс ветлӧны, юасьӧны, висьтасьӧны асланыс сьӧкыдлунъяс йылысь, кодлӧн регыд концерт лоас, кодлыкӧ колӧ медводдзаӧн пианиносӧ сетны. Сыктывкарса шылада школаын важмис клавиша инструментъяслӧн джынйыс нин. Но колана дӧзьӧр да настройка дырйи фортепиано вермӧ уджавны урчитӧм кадысь дырджык. Со и уджалӧны, кытчӧдз дзикӧдз оз жугавны. Торйӧн нин виччысисны выль инструмент домраӧн ворсысьяс. Налы пыр колӧ пианинолӧн аккомпанемент. Выльмӧдӧм йылысь мӧвпалӧны и мукӧдъяс. Школаын 900 сайӧ челядь, и мый вылын кӧть найӧ оз ворсны, дзик ставныслӧн эм ӧти сійӧ жӧ предмет — фортепиано. Участвуем в федеральном гранте. Кӧсъям босьтны шылада инструментъяс ньӧбӧм вылӧ федеральнӧй грант, и сійӧс кӧ ошкасны, то, дерт, ньӧбам содтӧд мукӧд инструментъяс. Но тайӧ маркасӧ ми омӧля на тӧдам. Со и видзӧдлам, бурӧ инструментъяс найӧ вӧчӧны. Федеральнӧй уджтас серти республикаӧ воас 31 пианино. Быдӧнлӧн доныс миллион джын шайт. Инструментъяс вичмӧдасны медводз челядь школаяслы, мый дасьтӧны быдтасъясӧ пырны вылыс тшупӧда шылада велӧдчанінъясӧ. Регионса культура министерство чайтӧ, тадзи миян выпускникъяслӧн кужӧмлуныс содас, и найӧ кокньыджыка вермасны пырны нималана вузъясӧ. Светлана Некрасова, Таисия Жакова, Вячеслав Беспалов, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Сыктывкарса автобусъясын заводитісны сёрнитны коми кыв вылын. Остановкаяс ӧні юӧртӧны оз сӧмын рочӧн, но и комиӧн. Мӧвпсӧ комиӧн сёрнитӧм кузя олӧмӧ пӧртіс Комиавтотранс. Сиисны тайӧс чужан кывлӧн войтыркостса гажлы. Следующая остановка — АЗС. заправитчанін, сувтланін. Тӧдчӧдам, миян республикаын коми кыв абу сӧмын чужан кыв уна олысьяслы. Ставӧнлы сійӧ мӧдӧд государственнӧй кыв. Татшӧм ногӧн новлӧдлысь пӧртіс оланпаслысь тшӧктӧм сёрнитны кык кывйӧн. Тайӧн петкӧдліс мукӧдъяслы пример. Матыстчӧ мужичӧйяслӧн медшӧр гаж — чужан му дорйысьяслӧн лун. Гажсӧ пасйӧны найӧ, коді служитіс армияын либӧ ӧні нуӧдӧны служба. Но нӧшта и найӧ, коді быд лун видзӧ миянлысь олӧм, силовӧй ведомствоясын уджалысьяс. Батьяс, кодъяс аслас уджӧн петкӧдлӧны челядьыслы пример, кутшӧмӧн колӧ лоны. С паровозиком. Всё, поехали. Поехали. У-у-у. Стефан изэрд вылын гуляйтӧны бать-мам челядьыскӧд. Дзик прӧст семья. Нинӧмӧн мукӧдысь оз торъяв. Привет, привет, Сёмка. Давай за ручку тебя покатать. Давай. Давай, с папой будешь кататься, да? Давай, Сонь, ты вперёд, а мы за тобой будем. Не-не, вперёд, мы тебя будем догонять. Догоним Соню? Догоним сейчас ещё чуть-чуть. Вот так. Догнали, ура! Роман Котов быд рыт зільӧ волыны йиа каток вылӧ аслас нылыскӧд. Оз пыр, дерт, артмыв, уджыс босьтӧ уна кад. Стараешься любую свободную минуту проводить с семьёй. Зіля быд прӧст здук коллявны семьякӧд. Уджыс сьӧкыд, уна кад босьтӧ. Тшӧкыда ковмылӧ удж вылын кольччывны. Но кор эм шойччан лунъяс, окотапырысь челядькӧд ворса. Знаешь, где папа работает? Чем он занимается? Помогает ловить преступников. Преступников. Часто вы с папой так ездите, катаетесь? Да, часто. Папа дома часто бывает или бывает, что на работе задерживается? Вчера задержался до 12. До 12 ночи, так поздно. Что, вы его ждёте или спать ложитесь? Мы иногда спать ложимся, иногда ждём. Роман Котов уджалӧ туясян комитетын 10 воысь унджык нин. Заводитліс сиктса туялысьӧн. Кыпӧдчис тӧдчана делӧяс кузя следовательӧдз. Ӧні уджалӧ Сыктывкарын, туялӧ медсьӧкыд делӧяс. Это дело вызвало широкий общественный резонанс не только на территории Ухты, но и на территории всей Республики Коми, поскольку пропала молодая девушка, у которой остался ребёнок, осталась мама. Поэтому наша с вами задача наиболее полно провести расследование, понять всё-таки, что же там случилось, мотивы всего этого совершённого. Приоритетное у нас сейчас, конечно, это проведение поисковых мероприятий. Впереди у нас грядёт половодье, весенний разлив рек. Медым туявны гӧгӧрвотӧм делӧ, уджын следовательяс вӧдитчӧны аслас сюсьлунӧн, пыдіа мӧвпалӧмӧн. Безусловно, я как отец, у которого у самого двое маленьких детей, самое, конечно, ну, всегда сильно остро воспринимающееся — это преступление в отношении детей. Поэтому мы всегда по такой категории преступлений стараемся, ну, и следствие старается, и мы, в свою очередь, всегда наиболее быстро, качественно расследовать эти дела, потому что прекрасно понимаем боль родных и близких. Медым удж вылын кӧть неуна вунӧдлыны туясьӧм йылысь, орччӧн пызан вылын пыр сулалӧ семьяыслӧн фото. Сійӧ казьтылӧ, коді виччысьӧ гортас да код ради следователь уджалӧ да олӧ. Наталья Муравьёва, Эдуард Бушуев, «Юрган» телеканал. Локтан субботаӧ Комиын заводитчӧ лызьӧн котралӧм кузя Россияса кубоклӧн финал. Раиса Сметаниналӧн республикаса комплексӧ локтіс уна спортсмен. Найӧс виччысьӧ куим стартовӧй лун. Талун лидеръяс пӧвстын Ольга Царёва и Илья Порошкин. Воис и олимпийскӧй чемпион Александр Легков. Ну, в этом есть проблема. На самом деле в ней надо разбираться. Очень много разных моментов, которые можно улучшать. Вот. Но в любом случае с таким стадионом, конечно, должно быть более серьёзное развитие именно детского спорта. Наверное, нужно этому внимание уделять. С детей это всё воспитывать, приобщать к этому спорту, привозить на соревнования. Опять же, в охотку, чтобы у них было желание. Но для того, чтобы было желание, нужно создавать хорошие условия. И вот если все вот эти процессы с самого детства начать, то я думаю, что процесс пойдёт и будет намного лучше. Комисянь петкӧдчасны Алексей Виценко, Илья Порошкин да Ольга Царёва. А Юлия Белорукова оз веськав тайӧ турнир вылӧ. Сы кадӧ сійӧ лоас Австрияын мирса чемпионат вылын. Печора ю бокын аддзӧм аммонит — тайӧ изйӧ пӧрӧм ракушка, озырмӧдіс Ненечса краеведческӧй музейлысь коллекция. Аддзисны экспонатсӧ 2012-ӧд воын на, но вайисны музейӧ сӧмын колян во помын. Сылӧн ыдждас диаметрын 30 сантиметр и вермас лоны тайӧ аддзӧмторйыс регионын медыджыд. Унджык тӧдӧ Анастасия Михайлова. Тӧдчана экспонатсӧ аддзис Фёдор Личутин. Печора ю бокын сійӧ нуӧдіс туристъяслы экскурсия и аддзис аммонитсӧ. Я его, короче, взвалил на себя, и мы когда пошли уже обратно, пришли на базу. Ми кор бӧр мӧдӧдчим, ме сійӧс сьӧрысь босьті, локтім база вылӧ, ме сійӧс пукті, кӧсйи черӧн шӧрӧ поткӧдны. Тадзи вӧчлі нин, а кор поткӧді, петкӧдчис тайӧ аммонитыс. И менам туристъяс ёна чуймисны, асланыс кыв вылын мыйкӧ азыма сёрнитны кутісны. Фёдор Личутин пасйӧ, чуймӧдана изсӧ сылы унаысь вӧзйылісны вузавны, но дыр кад мысти мужичӧй век жӧ шуис сетны аддзӧмторсӧ музейлы. Аммонитъяс — тайӧ важся моллюскъяслӧн раковинаяс. Это головоногие моллюски. Татшӧм сяма моллюскъяс му вылын овмӧдчисны 400 миллион во сайын. И сэсся 350 миллион гӧгӧр во зэв бура олісны саридзъясын. Найӧ му вылын меддыра олысь лёльӧяс пиысь. И пырджык аддзӧны налысь изйӧ пӧрӧм раковинаяс либӧ раковинаясӧн кольӧм туйяс. Татшӧм сяма изъяс Ненеч кытшын аддзӧны оз гежӧда, но тайӧ аммонитыс медся ыджыд. Мы проконсультировались с сотрудниками Института геологии Коми научного центра, который находится в Сыктывкаре. Ми шыӧдчылім Коми наука шӧринса биология институтын уджалысьяс дорӧ. И туялысьяслӧн водзвыв арталӧм серти, татшӧм аммонитъяс олісны миян Ненеч кытшлӧн территория вылын 120–130 миллион во сайын. Буретш сійӧ кадколастӧ миян муяс да джын Европа вӧліс шоныд саридзъяслӧн ва улын. Ӧні музейса уджалысьяслӧн медшӧр могыс — видзны аммонитсӧ. Вӧр-ваысь босьтӧм бӧрын сійӧ заводитіс жугавны. Та понда матысса кадӧ колӧ ӧтувтны став торсӧ, мед во помлань экспонатсӧ позис нин тыр-бура петкӧдлыны йӧзлы. Анастасия Михайлова, Александра Леткова, Дмитрий Лукевич, «Юрган» телеканал, «Север» телеканал отсӧгӧн. Та вылын менам ставыс. Аддзысьлытӧдз.